belai hamjak ma tei lukurok ni belai khairok ma tei lukurok amse ke yok na musujak hai kabai khalama roko borok amse ke lam soka borok mane feelings na share khaimi lengjak belai kono yathek rok isa saka yathek rok isa thububai kha hai kono ha mane strong tei strong kha karon lukurok ni je mokol ni muktui lukurok ni je hamjak ma abo konodim pogui mangla pogna motoya ge khanao hain hai tei isa lambrnai naikan na busuk jora sogui man hai hambai bas okay